Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Vanessa Gomez. Mi ta kere boso a konosé Vanessa kaba Kuida Kurpa. Vanessa tabata tin diferente bia den programa di Djasabra. Vanessa tabata skibi den Extra tambe un kolumna Kuida Kurpa. I Vanessa tin tur su kursonan di di motivashon, di yuda, manera e palabra mes ta bisa, Kuida Kurpa. I nos ta bai papia ku Vanessa pasobra e siman aki nos ta grabando e siman aki aunke ku e grabashon ta sali otro siman pero ta nos ta den siman di World Wellbeing Week nos ta den e siman ei kaminda nos ta papia riba e bienestar di e kurpa. Vanessa bon bini. Danki Vanessa. Ta kontento di tin bo atrobe den nos programa un par di tempu a pasa i ta importante pa nos papia di kuida kurpa. Konta mi e e World Wellbeing Week Kon bin esei a kuminsá? Kon bin, kiko abo ta mira den esei i kiko nos, kon nos por komplet'é ku otro ku kuida kurpa? E danki pa e oportunidat. A bin e resultado ku e tumor ta maligno. E resultá ku ta e glioblastom, ku ta e tumor di cerebral mas agresivo ku ta eksistí. Anto ku riba papel bo no ke lesa hopi riba Google, paso e statistiknan ta ègt bo tin ménos di 2% pa sobrebí e promé aña. Anto e chèns ku mi tabata asina swak, nan a bisa mi prepará entiero. Dus esei tabata sèptèmber aña pasá. Mi a lanta mi a lanta sinku di òktober for di ke mi nan a tene mi dos dia bou di narkose pa e swelling bou tiki. Anto m'a operá tres di òktober, anto m'a lanta bèk sinku di òktober, ke men ta ocho un luna pasá, ta bai hasi nuebe luna. Ke men promé bia den mi bida m'a wak mi un kos grandi asina ku letterlijk en figuurlijk mi mes bida wòrdu impaktá. Mi kier a djis bisa ku m'a keda un par di luna manera den shòk, pasobra bo sa ta manera un ta manera ku bo a sali kas. Bo por imaginá bo, no? Ta manera bo ta sali kas kere ku bo ta kore bai Westpunt. Tira un kabes bin kas bek, sin bo por yega kas bek. Mi no por komprendé kon mi por a sali kas anto mi no a yega kas bek. I nunka bo no ta tin un indikashon? No. Mi ta tin un par un par tempu promé ke esei, nan mi bisa e aña promé ke esei mi ta tin tiki molèsta di mi wowonan ku anochi ora mi kore outo, mi ora mi tin tegenliggers e lus di e tegenligger tabata blend mi. Valeska m'a bai te Colombia, un clinica di wowo, pa controla mi wowonan, paso di famia nos tur tin wowo, sterkte haltu. Anto atrobe di mes e edad cu menopausa tur e con e pon un rol. Na zoek, onderzoek mi tur tur forma na Colombia, bisa mi ta overgewicht, menopausa, tur cos menos cu por ta un tumor. Ke men ta unico señal cu mi ta tin cu ta algo ta tiki straño. Pero. Lang verhaal kort, nada no por a prepara mi pa e momento ei. Dus loke mi kier a bisa ta ora ku mi a yega Kòrsou bèk, un proseso masha largu mes mi ta spar bosan e detayesnan, ku bo ta malu, swak, bo tin ku kuminsá dor ku nan a operá bo kabes, bo tin a kuminsá haña atake epilepsia, anto riba e dia di mas malu mi a haña djesun atake di epilepsia. Riba un dia? Riba un dia. Anto mi tabata den CMC opgenomen, nan a bisa mi ku mi tin ku haña eigenlijk radioterapie ku chemoterapie, pero e swak ku mi ta nan no por hasi nada. Anto m'a drumi dos siman pa mi kurpa bin bei. Finalmente begin oktober mi a haña oké pa mi por haña radioterapie ku chemoterapie. M'a m'a pasa di sinku di december segun mi pa dieshete di januari na kas. Bayendo tur dia CMC di djaluna pa djabièrnè pa haña radioterapia sinku bia pa siman, anto seis siman largu, anto e otro dianan ke men chemoterapia mi haña den forma di pastia. Dus tur dia ku mi hasi radioterapia mi tabata haña tambe un tablètje chemoterapia anochi ora mi bai drumi. Ke men op un gegeven moment bo no sa, bo ta asina drogá, bo no sa mas kiko ta dia anochi. Dus asina mi a keda. Te fin di januari anto pas mart mi ta hasi aña seis di mart. Eind februari ku nan a bolbe cheke mi, nan a bisa mi ku tur e kosnan ku mi a hasi nada no a traha anto ku e tumor a Kende nada no a yuda. Nada no a yuda, e tumor a krese. Anto pa mi yama mi yunan pasobra nan ta kere ku e ta loop af hopi liye. Ke men mi a yama mi yunan, mi ta hasi aña seis di mart, nan a bini den e siman ei anto nan ke men nan a Haña vrijstelling tres siman pa bini, ke men nan ta bini bo ta sinta warda morto. Morto bo ta sinta warda. Anto bo ta yora, bo ta yora, op gegeven moment mi ya mi yu muña di mama bo por stop di yora por fabor paso bo ta bo ta na bida, bo ta na bida. Bo ta na bida bo ta si. Anto. Ke men mas aña seis di mart mi no kier a sali, ke men tur entra bel bo duna bo pabien mi no ta kontestá telefon pasobra mi ta den mi yoga di murimentu he. Ki Kiana mi yu muhé a letterlijk drenta den mi kama e di ok mi ta duna bo te kuator anto ora bo ta lanta bin sita pafó pa mi pasobra ta basta. Anto ke men danki na su nuchterheid anto pasobra mi no kier a faya kuné mas un duru kai sinta pafó sin ke men un tiki kara zuur pero al final m'a pensa e mucha tin rason. Anto un kos ku mi mes ta usa den mi training a pasa den mi kabes. Hopi aña pasá tin un buki ku yama The Seven Habits of Highly Effective People di Stephen Covey. Nos ta tin asta na Kòrsou un kos ku yama Covey Leadership Center. Mi no sa ku Valeska ta kòrda. Ta tin meneer George Curiel ku Jean Dania toenertijd ta tin Kadushi Cliffs, anto nan tin Caribbean Development Center. Dor di Mi promé trabou tabata huntu ku nan. Anto ta dor di meneer Curiel mi a siña di Stephen Covey, ke mi nunka mi no lubidá. Anto tur e añanan e ta keda bin bèk den bida. E Bo ta lesa un buki tin bia hopi aña pasá sin para ketu e efekto ku e sabiduria di e buki ei por tin den bida. Anto durante di mi trainingnan, bo a bisa durante di mi trainingnan, Cuida curpa, ma bin conecta bek na e principionan di e buki ei. Anto den e buki ei e ta papia di un model cu yama E ta bisa den bida bo ta haña bo den un situacion cu bo tin bo por mak mei locual e ta yama dos circulo. Bo tin e circle of influence anto circle of control. Circle of influence ta tur cos cu ta pasa rond di bo por cu bo no por influencia. Awor aki e menasa di guera, di tres guera mundial, e menasa di klima ku ta kambiando, ke men e menasa di ekonomia ku tin rònt di mundu. Bo ta mira e kosnan i pasa, pero ami mes mi no por kontrolá manera Trump su akshon si ta primi un konopi pa atake aereo si òf no. Ke men esei ta e sirkulo, kosnan ku ta influensha bo, pero ku no. Kosnan eksterno. Eksterno. Pero circle of control ta circle di kosnan ku mi tin control riba dje direct. Ke men si abo yama mi Valeska ku mi spreek af ku Valeska ta pasa serka nos awe, ku mi habri porta ku ora bo yega si of no, e ta un kos ku mi por kontrolá. Si mi ta bai boka di trabou ku mi ta yega tur dia na tempu, ta algu ku mi por kontrolá. Si mi ta manera awor aki supuestamente ora bo tin kanser nan ta bisa bo no mag di kome nada di suku. Si mi haña antoho di un ice cream pasobra mi yu a kome ice cream ta un kos ku mi por kontrolá ofishalmente. Maske mi tin ku atmití den ultimo lunanan aki mi a hòrta shòt de bes en kuando tuma un hap di ice cream. Pa mi splika e konsepto di circle of influence anto circle of control. Anto ora ku bo realisá e parti ei bo ta tuma mas responsabilidat den bo mes bida. Anto mi ta Bisa esaki dikon mi no por kontrolá e dia ku mi ta muri, pasobra ami ta kreyente den Papa Dios, anto maske nan bisa mi riba papel ku mi tin dos siman di bida, mi ta bisa al final di e dia e feit ku mi tei pa ami ta un testimonio grandi pa yama Dios danki. Sorry ku mi ta emoshoná un tiki. Dios a duna mi un regalo masha grandi mes pasobra mi tin chèns pa mi por dispidí di e ser kerinan ku mi tin rònt di mi pasobra tin hende ta sali meinta bai trabou anto haña aksidente muri anto nunka nan haña chèns di dispidí òf yama yo regla nada ke men sorry tur e kos pasobra tur e kos pa mi splika kon e kambio grandi den mi mes bida a tuma lugá. Anto tiki tiki m'a bin realisá ku mi no ke bai promé ke men mi no tin kòntròl ki dia mi ta bai pero e ratu ku mi tin mi ke benut e bon. Mi ke make sure ku mi ta pasa tempu ku mi muchanan anto ku mi ser kerinan anto mi ke make sure ku mi por kompartí mi konosementu mas tantu ku ta posibel. Esei mi ta enkontrá bo pasobra bo sa kiko ta remarkabel bo remarkabel Bo bo ta un ehèmpel ku apesar ku nan a bisa bo ku bo tin tantu siman di bida, bo sa ku bo ta bai muri, bo sa ki bo tin, pero bo a sigui ku kuida kurpa. Bo a sigui duna bo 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 kursonan, òf no? Sí, anto mi ta kere den forma adaptá pasobra di mes mi ta traha patras di computer, pero danki Dios covid a duna nos e regalo ei pa traha virtual, anto asina tog mi tin un par di oportunidad, anto manera mi ta bisa ora cu mi ta conta, ora cu mi ta na Colombia mi ta conta mi mama cu mi a lanta, mi mama a bisa mi, mi ta asina fervelo cu papa Dios mes no ke, no ke mi ainda, ke men e ke e ke men mi ta keda un rato mas, anto den famia semper. Mi ta kere mi a Nancy ta kombersá, paso ora mi ta pashoná over di un tópiko, mi no ke stòp papia riba dje. Fallas pa sa kon antushas mi ta riba e tópiko di kuida kurpa. Dus mi ta mira kon importante ta pa nos por keda kòrda otro i kompartí e mensahe ku bo por bo por pasa tur sort di kos den bida, pero tòg semper tin un lus. Anto fe ta un kos hopi importante pasobra mi ta kere ku si bo tin un pida kurashi, anto fe, anto bo ta dispuesto pa parti bo konosementu asta den un forma imperfekto pasobra manera Valeska ta mira mi ta stotter un tiki dor ku mi tin un tiki zwelling ainda den mi kabes anto e zwelling ta primi un tiki riba mi sprak anto bèrdat ku bèrdat tambe ta ku si dor ku mi ke Papia tur kos pareu, anto den mi entusiasmo tin bia mi ta sigui papia bai. Dus e ta un kombinashon di kos, pero mi ta haña tòg importante maske ku mi tin un desabilidat temporal, mi ta keda traha riba e topiko di krea konosementu, anto keda krea e atenshon di importansia pa doñonan di trabou i profeshonalnan keda konsiente kon importante ta i kuantu bo mes por influenshá. Pasobra bida no ta fásil pa niun hende, a. Bo no ta, bo no ta haña un draaiboek kon pa navegá tur e eksperensianan ku bo ta pasa den bida. Pero mi ta mira kon, mi ta mira serka mi mes. Sera mi ku, sera mi mes den kamber, anto sera kurpa, no papia ku yu hende, no ta hasi nada. E ta frustra abo, anto bo ta pèrdè chèns pa pa yuda bo mes. Foras pasá mi ta hasi hopi e parti tambe legacy coaching. Mi a lesa poko dia ei, m'a mira un entrevista ku Michelle Obama. Michelle Obama a bisa letterlijk su legado no ta, e ta papia den konteksto familiar, bo legado no ta pa bo por muri bai laga bo yunan ku bienes, bo legado ta pa siña bo yunan kon pa biba sin bo. Esei ta duro. Sí, anto pa nan biba bida celestana, pero mi ta kere komo doño di trabou, komo kolega, si nos tur por kontribuí pa komunidat, komo pais, nos biba mas mihó, anto mi ta kere nos nos a Nos a yega hopi leu. Nos a yega hopi leu. Dus esei ta e parti ku ta pone mi ku mi ta hopi konsiente ku mi ke bringa mi mes. Vulnerabilidat. Sí, kwetsbaarheid. Nan ta bisa hulandes pasobra mi ta struggle ku esei pasobra bo bisa mi ta sinti awor aki ku un hende wak mi e ta mira mi hopi swak kompará ku promé pero e swak no wak ta esküs semper bo mester tin mas kurashi ku miedu anto esei mi ke por pa demostrá e levende lijf ku nos tur por pasobra al final Nos tur tin un pida konsiensi i eksperiensia ku por yuda otro den bida. Dus esei ta mi mensahe, ku ta siman di bienestar na trabou. Anto nogmals, mi ke bisa ku tin hopi kos ku nos por kontrolá, hopi kos ku nos no por influenshá, sea ta den konteksto lokal òf internashonal, pero ku semper nos tin ku tene padilanti ku nos a bin ku un expiration date, ke men na final di dia nos tur ta bai. Anto e lokual ku bo ta bai kuné, bo no por bai kuné den un garoshi yená ku oro, pasobra e kon ta bisa e hendenan ku a biba den prehistoria, e faraonnan a purba bai tòg? E faraonnan tabata ora nan di entiero nan ta dera otro ku oro ku nan tur nan pertenensianan, kiko a pasa ku e pertenensia ei? Nan a wòrdu hòrtá. Anto Anto mi no tin nada de dje, kemen lokual ku mi sa, lokual ku mi a siña, ku lokual ku mi por kompartí, si mi por kompartí oralmente, e chèns ku bo ta bira konta un hende òf un familiar ta grandi. Dus, esei pa mi ta importante, para ke na e bienestar e dia awe ku ta último djabièrnè di e siman di bienestar na trabou, para ke na e konsepto di Ku no ta tur kos bienestar nos por kontrolá òf dominá, pero para ketu ku tin oportunidatnan den tur e imperfekshon ku nos por para ketu pasobra semper tin un kos. Nan ta bisa na papiamentu maske nada no ta nada kuminsá di nobo. Anto esei pa mi ta importante pa nos por dokumentá. Anto ojalá nos por kontribuí un granito na nos komunidat pa ku esei. Wow. Mi ta tin esta tanto cosa pa puntra bo ku mi no sa mas ki pa puntra bo Vanessa. Puntra mi. Sa mi sa ku bo tin gana di wak por ta ku ta tin otro hende tambe ku tin e e gleubaston meskos ku abo anto si nan por tuma kontakto ku bo. Bèrdat, danki pa kòrda mi pasobra e trayekto aki naturlik ta mará na hopi privasidat Anto tòg un tiki tabú den nos komunidat, ban bisa, na mi bisa mundialmente, Mi no mi e ta sona kortzichtig por ta lokual mi ta bisa bo tin malesanan ku ta mas popular ku otro. Ke men bo a bisa òf mas popular ku ta ku ta kom voor mas tantu. Dus borstkanker por ehèmpel ta un kankersoort ku ta kom voor mas tantu. En general dor ku tin un grupo grandi di hende desafortunadamente ku ta mak mee esei, anto bo ta mira ku e grupo ta mas organisá. Pero hersenkanker no ta kom voor dje tantu ei. Anto hersentumoren si, ke men bo tin hersentumoren ku ta kai goedaardig, anto pero hersentumoren kwaadaardig ta un grupo basta chikitu. Dus mi tabata puntra mi mes pasobra mi no por a topa niun hende ainda na Kòrsou òf na nos ABC eilanden ku tin e tipo di tumor manera ami tin. Ora ku mi puntra mi Dokter, e dokter ta bisa mi vanwege privacy redenen e no por bisa mi, locual cu mi ta respeta y comprende. Dus al final bo ta google. Ma bin topa por ehempel cu e cantante Michael Bolton actualmente tambe ta pasando den e mesun cos. Tin un mucha homber cu tabata haci turnen antes, Scott Hamilton, cu tin dieseis aña ta biba cu e mesun tipo di tumor. E yu hòmber di Joe Biden ku a fayesé inmiddels a fayesé di e tipo di tumor ei. Ke men ta ora bo subi internet bo ta topa. Pero mi ta beniut si na Kòrsou tin un famia òf un persona ku a a pasa den òf ku ta na bida ainda ku a haña e tipo di tumor glioblastoom manera ami. Pasobra ta ta komo ta bisa Mi ke bisa, mi eigenlijk mi kere bisa ta leuk, pero ta lo ta nice pa topa Lo ta un hende. interesante pa bo topa un Aha, hende, si. si. Pasobra kada historia ku bo topa ta uno diferente. Si, si, Dus si. esei ta un pregunta konkreto ku mi tin. Anto Si. si un hende haña e diagnose Si. di mi banda, mi ta papia hopi habrí di lokual mi ta pasa den, anto mi no tin, mi ta open pa kompartí. Pasobra mi ta bisa den tur e Mi no mi joke, mi remarke ta den tur e mal noticianan of tur e mala suerte cu mi tin, mi ta sinti cu mi a gana hoofdprijs. Pasobra Valeska afkloppen. Mi tin cu bisa eerlijk, e trayecto no ta nada spannend en no ta nada sexy. Bo mester, mi ta gusta usa e palabra ey. M'a keda prome un banda verlamd, awor aki danki Dios na terapie mi ta bay SGR groep dos bia pa siman. M'a logra yega ku mi ta kana ku vier poot. Mi tin mi tin bara den kas pone, anto mi por yuda mi kurpa un tiki. Dus di por hasi nèt nèt nada, mi a bai na pa mi a bisa sestig, zeventig prosènt ku mi por usa e banda rèks. Pa kual mi ta hopi agradesido paso di sero pa sero ta drumí manera mi mama. Ke men Tòg mi ta orguyoso di mi mes ku mi por, wan bisa ku mi kurpa a duna mi un chèns pa mi por yega kinan. Pero basa, loke ku nos por siña di bo segun mi ta, Vanessa, e doorzetting ku bo tin, e perseverá, bo ta perseverá, anto e parti di kada un dia ku Dios duna bo, bo ta hasi uso di dje. Sí, anto pa mi duna bo un ehèmpel prèt, mi tabata, mi no por a kòrta mi mes uñanan. Tur dia mi tin ku, kèmen tur siman mi tin ku puntra un hende pa kòrta mi uñanan. Siman pasá mi tabata warda mi yu yuda mi, el a bai yuda mi, e tabata den kushina pa nos. Mi tabata sinti mi asina frustrá ku mi no por a kòrta mi mes uñanan, mi a bisa ban Vanessa, mi a bringa bringa ku e kos di kòrta uña, ku mi man links Basié mi a tambe. logra kòrta sinku uña di man rèks. Anto despues m'a bringa bringa ku e man rechts, m'a logra kòrta un uña di e man links. Anto por ta m'a kòrta seis di dies, pero tur dia mi ta purba Bo ta si. purba, si. Si. A lo kual mi kier a bisa Perseverá. awor mi tin mi kier a bis ripití ku mi tin ku yama Dios danki pasobra mi tin suerte den e mala suerte. Niun dia mi no ta tin doló asina fuerte ku letterlijk en figuurlijk mi ta bisa mi tin doló. Mi ta spantá si hopi dia ke men pero yun dia mi no ta tin hopi doló ke men e sufrimentu ta mas mental di spantu pasobra un hende bisa bo tin muri letterlijk e ta keda mal den bo kabes ke men e parti dominio mental ta e bataya grandi pa mi anto un bo a bisa un hende ku mi a topa den CMC ku tambe a hasi radioterapi Ma un riba mi ultimo dia, sintá ta warda transport, m'a topa e meneer. Ma m'a el a bisa mi ku el a hasi radioterapie, ku el a kaba, ku el a bin kontrolá. Anto m'a puntra kon el a bai. El a hasi asina ku mi no bisa su kasá. El a sinta banda e señora. Lugá e meneer a keda tur na herida den su boka. Anto e no por drumi anochi. Ke men tambe ta un afkloppen paso Valeska nada dje kosnan ei mi no mak mei. Ma mak mei hende ku a mak mei tumor den kabes ku a keda siegu. Ke men bo ta wak mi, mi ta mira bon bon, anto nogmaals mi por papia bringa ku bo. I mi punt ku mi komanan no ta no ta aktivá, ke men bo sigui bai. Dus mi ta ripití, mi ta kere den e mala suerte ku mi tin, mi tin ku kai na rudia yama Dios danki pasobra mi a wòrdu di spaar hopi ongemak. Dus mi fe, mi ke ta un testimonio ku un pida fe Tambe ta yuda den e totalidat. Anto mi tin un grupo di amigu ku bo ta kita sombré. Anto ta mi grupo di amigu ku mi ta wak tumba ku karnaval kuné. I nos asina bochincha den tenta otro mi ta kere ku Papa Dios mes a spanta mira e grupo di hende resa pa mi ku el a bisa no si e hende aki ta resa nos tin ku tuma e kos aki na serio. Dus esei ta un regalo masha grandi mes ku mi ta rondoná di hende ku ta biba ku mi, anto atrobe ku ta praktiká nan fe di kualke forma ku nan ta praktiká, pero na un nivel di konfiansa asina haltu ku universo no por hasi nada otro ku yuda mi. Anto mi mama ta bisa mi tur dia, kòrda keda humilde, pasobra tin dia ku mi kurpa no ta bai, anto mi ta lanta sundra. E ta bisa mi, Dios ta rabia ku bo, e ta haña bo, e ta mira bo ta hasi koe malagradesido. Dus, dus ya. Sí, no, e fe ta grandi. Sí. Vanessa, ya ma mi tin, mi tin ku sera e programa, Sí. mi tin gana di sigui papia un tiki mas ku bo, pero nos lo tin ku bin bèk Sí, serka bo, so nos danki. tin ku sigui papia Sí. atrobe. Pero mi ta hopi kontento di papia ku bo, mi ta kontento ku bo tabata Sí. asina habrí. Sí. Nos a papia sigur di kuida kurpa, di ku bo ta bezig, bo a sigui bezig ku Sí, bo kosnan. sí. Anto, Anto i Dios bo duna mi fe, bida ku sala, bo salud, fe. anto mi ta keda bezig. Sí, e fe ei, e fe ei Amen. Sí. ta hopi grandi, Sí. anto nos lo bin bek serka bo. Sí, Nos lo bin danki pa bek e serka bo. oportunidat. Sí, Anto, danki na anto bo. na e audiencia danki pa e pasenshi pa skucha mi maske e tur e emoshonnan. Anto e importancia, mi mi ke ripiti, e importancia di nos bienestar ta importante pasobra nos tur ta forma parti di un komunidat, anto e komunidat mester pa por produsi. Korekto. Anto nos Nos ekonomia ta bayendo den bon direkshon, mi ta papia awor ki manera kos, mi no ta ekonomista pero mi ta kere ta importante pa nos realisá ku nos doño di trabounan tin un responsabilidat pero nos komo empleado tambe tin un responsabilidat. Na hulandes nos ta bisa goed werkgeverschap en goed werknemerschap. Dus e werkgever Tin un lista di regla ku e tin ku tene di dje, anto nos tin un aparato gubernamental ku ta kontrolá esakinan, pero e werknemer, nos komo individual ta importante pa nos tuma nos responsabilidat. Anto esei ke men tuma sufisiente rust, kome bon, anto ora ku bo bai yega trabou na tempu, ora ku bo Ora ku bo yega trabou, kompartí e konosementu ku bo tin, anto kumpli ku e tareanan ku bo tin. Anto si nos tur kumpli di nos banda, e werkgever ku e werknemer, no tin nada mas tremendo ku nos pais por bona anto sigui bona den futuro. Sigur, Anto sigur. esei ta pa ami e e mensahe importante i prinsipal pa nos por duna pa ku e siman aki. Anto den nòmber di Dios nos tur por sigui krese anto keda saludabel i disfrutá di bida. Sigur, sigur. Vanessa, danki atrobe. Ku mil amor. Danki, danki pa kompartí ku nos. I na nos hendenan, danki pa sigui un programa hopi emoshonal ku nos a papia ku Vanessa Gomez awe i te otro siman.